Хантан хааннаах, кимтэн кииннээх, хаһалаах соҕус киһи киирэн халыйан олорон саҥаран-иҥэрэн, этэн-тыынан барда дуу диэн соһуйа сэргии көрөр буоллаххытына доҕоттоор, истэ сэргээн иһиллии чинчилээн көрө бүдүүлээн. Дьэ маннык былыр-былыргаттан, Омоҕой саҕаттан, Эллэй саҕаттан, Тойон Лөгөй саҕаттан, Солук Боотур саҕаттан, Солук Боотур таптаан таалалаабыт халдьаайытыттан куулатыгар дыы бэттиэмэ отунан өрө анньан кэбиспит биэҥнаах быйдыбэлээх. Бу эбэбит үрдүнэн кыталык кыыл барахсан кыырай халлаан кырсынан кырыйа көтөн ааһан иһэн, эбэ күөх хонуутугар түһэн үҥкүүлээн кынталдьыйан ылара эбитэ үһү. Ол кэрэ көстүүнү көрөн эбэ халдьаайытыгар турар суос-соҕотох тойон харыйа модун лабааларынан далбаатаан уруйдаан халлаан ылара эбитэ үһү. Номоххо киирбит сэттэ-аҕыс балыс кэрэ куо кыргыттар сэттиэн биир күҥҥэ биир кэмҥэ ыал буолар ыралаах ыһыахтарын төрүттээбит, дьоллоох түһүлгэлэрин төрүттээбит үтүө дойдулара буоллаҕа. Ынах, сылгы сүөһү бэркэ төрүүр-үөскүүр мааны дойдута. Эбэ куул өттүгэр көстөр үрдүк туруора аартыгы ыһытыы-ыһытыы өрө сүүрэн тахсан чараас тэҥкэ тыаны быһа түһэн таҕыстаххына доҕоттоор, эбэ киэнэ сылгэннээҕэр дойду киэнэ дьоһуннааҕар кэтиллэ түһүөҕүн. Бу эбэни өйдөөн одуулаан көрдөххө, халдьаайы өттүттэн хатыҥ чараҥынан хаххаламмыт куула өттүттэн лиҥкин тиит мастарынан күлүктэммит ол тиит мастар кэтэхтэригэр халлааҥҥытын халбаспыт үрдүк бэс мастардаах Илин өттүттэн үргүбүт үөр сылгын тубарчалаан киирэн эрэрин курдук, арҕаа өттүттэн аллаах ат бырахсан айаннаан халыһытан киирэн эрэрин курдук, халлыгыраччы сүүрүгүрдэ сытар үрэхтэрдээх, бэтэрээ кытылтан уҥуоргу кытылын өйдөөн одуулаан көрдөххө томтойор көстөх толоруулаах, эмис соҥунан эмсэхтэммит дьон-сэргэ тохтоон тоҕо таптаан тоҕоруйбут кусса хас түһэн ааһар кэрэ дойду кэптэни бихалдьаатыыр элик-мэник саастарбыт элэстэнэн улааппыт иккис байаҕантайтан төрүттээх Дэбин Дүөрэ эбэлээх Тандык үрэхтэн тардыылаах Үөһэ үрэхтэн сыдьааннаах кырдьан сааһыгар дылы кыталыктыы кылыгырас лыҥкынас кыыс кэрэ куолаһын сүтэрбэтэх артыыс ааны уола бэйэтин дойдутугар Байаҕантай эргин сиригэр-уотугар иннинэн икки атахтаах аһарбатах уоттаах хараҕын утары көрдөрбөтөх аатын-суолун сэрэнэн-сэрбэнэн ахтар улуу киһилэрин удьуора. Саабылскай аймаҕы ууһаппыт 14 оҕотун атаҕар турарбыт, дьиэлээбит-уоттаабыт, ыал-күүс оҥорбут, сатабыллаах дьаһаллаах чаччыны Мөрөкөй Саабылскай сыдьаана. Үс болдьоххо Байаҕантай улууһугар бархарын туран кулубалаабыт Ньукулай Саабылскай кулуба хаан уруута харбастымыра этэн тыынан баран эргиллэн кэлээр диэбит киһилэрэ, ыллаан туойан баран төннөн кэлээр диэбит киһилэрэ, алҕаан-силээн баран арахсан кэлээр диэбит киһилэрэ, домун дохсун тойуктаах сүллэрэтин ньиргирдээх ыллам ырыа аргыста артыыс аана уола Болдьумар Саабылскай диэн буолабын. Хей деген.